ұлухн партизан нлеггер барлағыр базатыгар тгар қтур һяғалынна Сүрінкә олайтчинні намнағы история Онна этнография музейя улустағы тыққағатын онна культура управлениелара партизан нлеген жаһал тата болдылар. республикага республикаға бастакатан саха қотуррыннан оттоқ суга крақтәстілə Александр Калмогоров ссідіттар. История тиһиллер тәрәһен иннә намулхуна һунатырбы тимир устыра маңнай тоюнан сабақтан оһок чөчөен тардылар. Эдене үйдене хелегеттен гончи келе яһнақ тимир урдадан агыланнар. Уһын сыралар күне баһа уулларан уһаран таптаян түмүккә саха хоторын тардылар. Илра күн бу тоққа сиргә хыппыт бародана хөмән Бу түмүгәр Бир сонун тереһинен былдыр гүбәләр бит, чәйерләренен туымнарынан күләй генә мүтсәүнәстагын булдылар. Оттын үрәтү оток сутын күрәгәр, вопсы бескәтта чукрактасты. Бирабыла бу итеннән каз бирде киеттән былыр үете агы быһла котур, мәнетенгә сахалы үләгә кәтелләр таңа сердәннә.

республикага манныг терехэн маннайгыдын ытыллар онун терээчилер өбүгөлдерби үтүү культуралырын үетитер терехин саха серин үрүдүүнен кеңник тарганы диэн санааларын кытыры үлестеллер белейтейтакка иннигидин намнағы история оны этнография музейин тустаа үлехеттере сахалар отоксууларын тухунан исторический кийине оңоран таарыктара александр колмогуров семен оргунов анна Сазонова саха телевидениде намлуха партизан